Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál no Forénsiku, halo buska no apreensaun ba suspeitu na'in-rua ho inisiál IFP no NS, ne'ebé mak envolve krime tráfiku umanu, tanba rekruta timoroan sira ba servisu iha Eslovákia. Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál no Forénsiku hala'o buska no apreensaun ba suspeitu sira-nia rezidénsia iha área Beto, suku Madohi, no iha Bebora, suku Bairru Pité, hahú iha kuarta ne'e, loron 4 fulan Juñu tinan ida-ne'e, oras tuku 9 ho balu. Buska no apreensaun ne'e bazeia ba mandadu tribunál ho númeru 0139/25 PNSIK, sita husi komunikadu ne'ebé Tatoli asesu husi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál no Forénsiku kuarta ne'e. Liuhusi biban ida-ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi ha'u hanesan portavós da polísia, hanesan mós Diretór Investigasaun Kriminál, hakarak hato'o ba maluk sira katak ohin ita ezekuta mandadu tribunál, mandadu ne'e iha informasaun tolu, ida mak halo buska, apreensaun i detensaun ba sidadaun na'in-tolu ne'ebé iha indísius envolve krime tráfiku umanu ne'ebé ita halo prosesu iha fulan kotuk. Hakarak informa ba maluk sira katak husi sidadaun na'in-tolu ne'ebé mak tuir loloos ohin ita halo buska, apreensaun no detensaun ba sira, maibé ida la konsege, tanba iha sei iha prosesu administrativu balu, rua mak ita halo buska, apreensaun no detensaun, ida ho inisiál NSH, ida seluk ho inisiál IFPS. Sidadaun rua ne'e agora iha ona investigasaun kriminál nia liman. Depois sei halo prosesu identifikasaun, no sei halo detensaun ba sira na'in-rua, tuir mandadu ne'ebé mak ami iha, i depois sei aprezenta ba tribunál tuir tempu aban ka. Hanesan ha'u temi tiha ona, sira halo tentativa atu lori joven 14 sai husi Timor ba nasaun Eslovákia, ne'ebé indísius katak sira liuhusi sira-nia kompañia ida ho inisiál M, kompañia ida inisiál M, maibé kompañia la rejistradu hanesan ajénsia rekrutamentu ba traballadór nian. Nune'e ita halo intervensaun, tanba ita hakarak proteje ita-nia sidadaun sira, labele sai vítima ba tráfiku umanu iha nasaun seluk. Sira-nia atividade ne'e karik buska no apreensaun ne'e identifika ou rekolla evidénsia ruma liga ba iha kazu tráfiku. Evidénsia agora daudaun ita sei halo hela selesaun, ida ne'ebé mak dokumentu sira, sasán sira ne'ebé mak ohin ita halo apreensaun, ami sei halo identifikasaun, depois ami sei informa ba maluk sira iha tempu sira tuirmai. Karik sira-nia atividade ne'e kleur ona ka foin, Exelénsia? Atividade ita notas depois de iha informasaun tama mai, ne'ebé ita seidauk hatene informasaun la'o kleur ona, ita sei halo investigasaun ba na'in ba kompañia, no mós ema sira ne'ebé hanesan vítima ba kazu tráfiku umanu. Timoroan hirak ne'e aplika ba rekrutamentu ne'ebé halo iha rede sosiál, no bainhira timoroan hirak ne'e bá to'o iha fatin destinasaun, sira la bá servisu tuir saida mak molok ne'e fó sai iha rekrutamentu, maibé bá halo fali atividade seluk.